Ready to attack. Unit ready. Go, go, go! Yes, sir. Ja gut, de Sniper, gell? Der sieht ja nicht viel. Yes, sir. Come on, come on. Also ready bin ich. Man müsst grad am Fencing. We are ready, sir. Yes, Commander. Quick. Ja, Feinde. Quick. Quick. Come on, come on. Pass auf, bevor ich da reinstürm. Unit ready. Mach bei den da. Start engine. Zwei Sherman und e Gruppe Stuarts. Mal, ob das langt. Unit ready. Der Sherman 5. Got it. Ich glaub, der hat e bissel mehr drauf. Und die gebeutelten Buben. Colonel. Da vorne haben die Saures gekriegt. Geht mir doch wieder. Let's go. Da kann ich noch e bissel ablenken. Let's do it. Yes, sir. Come on, come on. Der fix. Unit ready. Den hat er umgenniet. Moving on. Und der sieht nix. Yes, Commander. Mit der Wagen, pass auf, speicher einmal. We are ready, sir. Wir stürmen die Bude. Dann sehen wir's gleich. Start engine. Er ist gefallen. Moving on. Eliminate them. Got it. Alter, der Stuart ist gefallen. Eliminate them. Eliminate them. Start engine. Oh, Freunde, hast du doch, aus dem Lochfädel. Ich glaub, der ist verloren, oder? Unit ready. Yes. Let's do it. Der Panzer 4 mit mir. We are ready, sir. We are ready, sir. Engine. Unit ready. Und haben die Bumme einen Tiger? Wie passend. Tiger, geh rüber, du. We are ready, sir. Freunde, auf den Tiger. Enemy in sight. Enemy in sight. Von der Seite kriegt en klar. We are ready, sir. gut, die sind ein bisschen abgelenkt. Das ist richtig gut für mich. Enemy in sight. Der Nebelwerfer, das Luder. Enemy in sight. Got it. Yes. Jetzt haben wir Erschöpfung. Let's do it. Yes, sir. Ah, wer da hinten? Die haben noch was. Weil er so schießt. Quick! Hurry up! Ah ja, das tut's. Drauf geschissen, hol mich durch, du. Got it. Etwas Risiko an der Front, wenn ich bitten darf. Die grad die Mörser, mehr nicht, oder was? Enemy in sight. Go, go, go! Attack 'em. Moving on. Enemy in sight. Ja, der Luchs. Ausgeluchst. Aber er ist auch hier. Ja, ein Stück kommen sie auch noch. Enemy in sight. So ein Stück hinweg. For liberty! Da ist noch ein Tiger. Eliminate them. Got it. Eliminate them. Go, go, go! Und der Tiger, den hab ich geplättet. Mit dem letzten Schuss. Moving on. Ja, wir sind jetzt wieder. Wo ist mehr von da? Eliminate them. Attention. Go, go, go! Jawohl, Mann. Ein Durchmarsch. Mit was du zum Sieg. Hol's mir durch, Vieh. So, dann müssen wir haben gut einstecken müssen. Aber We are ready, sir. wir haben gut austeilt, tät ich sagen. Ready to attack. Alter, das war jetzt die Kisten. Ja, hier. Yes. Let's do it. So theoretisch kann die irgendwie da rennen, oder? Weiter Plan. Go, go, go! Yes, Commander. Go, go, go! Aber ja, die Frage ist, muss ich da durch? Durch die Stadt? Oder marschiere ich wieder außen rundum? Weil der Plan ist, da zu kommen. Let's go. Go, go, go! Ja, die Bumm do. Was sagt dann? We are ready, sir. Go, go, go! Ja, was passiert? Colonel, let's go. So, dann schick dich wieder Verstärkung. Unit ready. Moving on. Wo mit unten? Der steht ja irgendwo. Moment, da unten sind se. Go, go, go! Da hat er sich verroten. Moving on. Ja, Mann. Säuberungsaktion. Attack 'em. Eliminate them. We are ready, sir. Attack 'em. Attack 'em. Unit ready. Got it. Der fix. Eliminate them. Unit ready. Was ist denn da? Eliminate them. Unit ready. Got it. Da, pass auf, der staut da unten. Unit ready. Start engine. Moving on. Yes. Quick! Go, go, go! Fire at will. We are ready, sir. Enemy in sight. Ja, pass auf, sie kommen. We are ready, sir. Die Bumm dort, die schickt mer do auf. Unit ready. Go, go, go! Enemy in sight. Got it. We are ready, sir. Komm mit, komm mit. Moving on. Da hilft grad die ruhige Gewalt, gell? Unit ready. Moving on. Moving on. Oida. Und die Nazis ausgemösert. Ready to attack. Pass auf. Den schick ich zum Beten. Quick. We are ready, sir. Start engine. Unit ready. Got it. Wie schaut da unten aus? We are ready, sir. Got it. Ready to attack! Unit ready. Go, go, go! Ja, der Tiger. Moving on. Unit ready. Ja gut, mei Panzertrupp is dezimiert, gell? Ja, wie gut, dass ich die gemissen. Start engine. Unit ready. Ready to attack! Go, go, go! Fire at will. Ja, der fix. Unit ready. Das ist ein versteckter Nazi. Attack 'em. Eliminate them. Da drunten im Wirtshaus. Da schießen raus. Na, allen Regeln der Kunst. Türe reiß ich ab. Moving on. We are ready, sir. Ready to attack. Hurry up! Quick! Oh, Scheiße. Bin ich do herummert? Oder widder obi? Yes. Aber die Buam könnt ma theoretisch do obi schicke. Go, go, go! We are ready, sir. Moving on. Hurry up. We are ready, sir. Moving on. Da rennt der Sniper rum, da kommt die Heilung. Was hat denn drunten noch? Der Krempel da. Wo den Murphy da? Und die dort brauch ich auch mit. Wo ist der drüben? Moving. Die stehen da rum. Come on, come on. Langsam kennt er nimmer aus. Vor lauter Truppen. Der hat immer zwei, gell? Dann hast du wieder zwei. We are ready, sir. Unit ready. Yes. Transport ready. Bruder, gib mir doch. Come on. Den Jeep. Den schick mir da durch. Mal schauen, was er sagt. Aber ich vermute mal, die werden da gleich wieder die Dämischen schießen. Wo ist denn durch? Transport ready. Unit ready. Komm schon raus, lass mich gewonnen. Go, go, go! Orders, hurry up. Unit ready. Eliminate them. Hurry up. Und sie wollten keinen Frieden. Nazis halt. Transport ready. Where to, sir? Pass auf, Kumpel. Moving. Servus, mit durch. So, schreck die Nazis auf. Da wissen gleich, dass ich da bin. Hätte soll ich nicht. Yes. Yes, Commander. Unit ready. We are prepared. Here goes. Any orders? Warte, wie schon, bist du fertig? Dann weg da. Hurry up. Unit ready. Warte mal, die Sechser-Truppen. Got it. Die werden ein bisschen kleiner. Unit prepared. Here we go again. to attack! Commander? Quick! So, Freunde, festhalten. Der Wolverine is in Stellung. Der Sherman kommt noch. Der wird grad e bissel aufgehalten von der anderen Pfeife. Any orders? Pass auf, die alle auf die 6. Dann hat er's griffbereit, wenn do ernst wird. Yes, sir. Come on, come on. Come on, come on. Kuckuck. Come on, come on. Da, ein Sturm. Der reißt die Bude ab. Jawohl. Yes. Commander? Quick! Und der Sniper, siehst du was? Commander? Da drin. Unit ready. Sniper da nicht rum. Eliminate them. Reißt die Bruchbude ab. Commander? We are ready, sir. Also bei uns, das wird grässlich, da durch. Yes, Commander. Quick! Unit ready. Wo war die Pak? War die da unten irgendwo? Got it. Attack 'em. Here goes. Enemy in sight. Got it. Got it. Enemy in sight. Enemy in sight. Oh, Ladies, das wird grässlich. Unit ready. Enemy in sight. Moving on. Oh, Scheiße. Hinterhalt mit den Tigers. War ein tigerhaltiger Hinterhalt. Da hab ich grad zwei Panzer. Wie praktisch. We are ready, sir. Start engine. Unit ready. At your behest. Preparing. Sniper, wie schaut's denn aus? Ja, pass auf, was ist da noch? Yes. Colonel. Der ganze Krempel da. Den holt ma da auf. Go, go, go! Ready to attack! Go, go, go! Unit ready. Die Gruppe 2, die wär noch. Artillery ready. Der Krempel da, den zieht ma mal da auf. At your command. We are ready, sir. Let's do it. Wie schaut's denn aus? Die schon vermietet? Commander, let's do it. Ready to attack. Let's do it. Ja, die besser. Sappers ready, sir. Unit ready. Sappers ready, sir. Unit ready. Start engine. Wart emal. Faster. Halt emal drüber. Ja gut, man braucht ja eine Mörser, gell? Beziehungsweise eine Artillerie. We are ready, sir. Transport ready. Ja, pass auf. Transport ready. Ja, voilà. Moving. Bitte fertig. Victor. So, die sitzen da munter drin, gell, die Buben. Hinter jeder Straßenecken. Da die Pak. Das Tigerlein. Das is ein Sniper. Wenn du von unten kommst. Gegen den da. Den schafft er. Wenn er ihn sieht. Feuer! Und Sniper. Wann, oder? Ziel markiert. Jawohl. So, grad noch, gell? Unit ready. We are ready, sir. Start engines. So, da war jetzt. Da war einer. Den da drin hat er. Aber da vorn. Transport ready. Das is mir da. Der is eh hier. Der is eh da. Schick mir vier da. Transport ready. Where to, sir? Der sackt da drin. We are ready, sir. Die schickst mer. Got it. Da her. We are ready, sir. Aber das Grüppchen kommt von der rechten Seite. Von der linken Seite. Moving on. Oh, Sniper, der Trainer. Wobei, der is gefunden. Unit ready. Der Tiger da drin. Colonel. Ja gut, na, Sniper. Vier an die Front. We are ready, sir. Colonel. Let's go. Yes. Hurry up!